monde, c'est YoYo du 223, j'espère que vous allez bien, moi ça va super. Aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo sur Minecraft avec les potos, c'est allé à vous, voilà, bonjour. Hein. Donc je vais vous présenter une map jeu, hein. Donc c'est pas la respawn mais c'est pas grave. Donc voilà le respawn, voilà. Donc c'est une map jeu hein, que un ami à moi a créé. Donc je vais tous les téléporter à moi. Hop, hop, hop et hop. Voilà. Après, bah voilà, la respawn. Là, c'est un mini-jeu en fait. En fait, comme les rois qui vont s'affronter, on va devoir sauter là. Faut une potion bien sûr pour là. Faut juste ça. Hop. Non, faut pas sauter. Faut ça en fait. Faut sauter comme ça en fait. Voilà. Là, voilà. Et en fait, bah, on va là-bas. En fait, c'est comme un peu un truc de roi, en fait. Bah, voilà. Après, on s'amène ici. Bah, là, c'est le premier, par exemple, c'est Toyscope. Après, c'est voilà. Excuse-moi, diamant, or et fer, voilà. Donc, c'est qui a mis ciel dégagé? Ah, voilà. Après, on a un jeu qui est super, moi que j'adore. C'est en fait, vous avez... Pardon, excusez-moi. C'est en fait, bah, vous avez... je vais vous montrer. Hop, vous avez des pelles et des pommes. Désolé si vous entendez des bruits. Et en fait, bah, vous devez creuser en dessous de vos potes pour qu'ils tombent. Vous voyez là, vous tombez. Et après, vous avez de la lave. Donc, on va faire juste un truc. Voilà, désolé si vous entendez le bruit. Après, là, on a un truc, pas un truc, mais je veux dire une map loup. Bah, comment ça s'appelle? Bah, vampire, en fait. En fait, c'est comme, je sais pas si vous connaissez, hein, Chica Vampiro, mais je regarde pas ça. Et en fait, bah, là, un vampire, en fait, qui est là. Là, c'est, bah, en fait, le vampire doit tuer les ennemis, en fait, si vous préférez, voilà, vite fait. Donc voilà, on a fait le tour. Ah oui, il y en a deux. Ah non, c'est pas celui-là en fait. Je me suis trompée, c'est la map celle-là en fait. Avec le vampire, tout ça en fait. Là-bas, bah je sais pas ce qu'il va faire. Là-bas. Je vais vous présenter comment faire un feu de camp. Donc ça va être présenter la ville et comment faire un feu de camp. Donc là, j'ai juste préparé ça. Donc attendez, je vais juste faire reboucher hein, pour montrer en fait. Voilà. En fait, vous allez casser, pardon, si, bah voilà quoi, comme ça. Voilà. Et puis, bon, voilà, c'est parce que moi j'ai, voilà. Après, vous recosez une fois, hein, juste là, ça va être bon. Après, vous faites juste un trou là pour sortir. Hein. Après, je vous montre qu'est-ce qu'il faut. Donc, il faut un seau d'eau. Un seau de lave, un lit. Qu'est-ce qu'il faut d'autre? Un bloc de redstone, un piston. Il faut quoi d'autre? Laissez-moi réfléchir. Ah bah je vais vous faire à la moitié, puis s'il manque des trucs, hein, je le ferai après. Non, vous posez un lit. Ah oui, il faut ça aussi. J'ai qui est qui est tout en bas, non? Là. Vous mettez deux murs en pierre comme ça. Vous posez le lit. Vous mettez deux pierres là. Après vous prenez le seau d'eau, vous le posez là. Après, bah, vous rebouchez hein, juste là, pour qu'on voit juste la moitié du lit et la moitié de l'eau. Après, on va poser deux murs de pierre là. Là, on va faire juste ça. Après, vous mettez de l'eau là. Voilà, pour que ça fasse comme ça. Et après, vous prenez une porte-armure. Vous mettez ici. Hop, vous cliquez. Vous mettez, voilà, pousse-toi volcan, je sais pas quoi.
hop, vous allez juste comme ça, voilà. Là c'est pareil, comme ça. Ah, un petit bug, non. Voilà un bug, oh non. Donc bah les gens, je fais une petite pause hein, parce qu'en fait il a eu un bug, donc à tout à l'heure. Donc les gens, donc je suis revenue dans la partie. Donc c'est bon. Il ne reste plus qu'à faire le dernier, hein. Hop, comme ça, voilà. Après, vous rebouchez le trou. Donc normalement ça va sauter. Voilà, comme ça, pour qu'ils arrêtent de sauter, vous avez juste à prendre de haut et à faire un clic gauche, donc ça veut dire L2. Et hop, ça va s'arrêter. Après, vous cassez ces deux-là, qui est, voilà, un peu risqué. Vous enlevez les deux blocs, hein. Hop, on va juste faire, je vais juste, voilà. Après, vous enlevez là, vous mettez un seau de lave et normalement, voilà, là, ça va brûler. Après, vous laissez tout comme ça. Après, pour juste enlever tout, pour boucher le trou, c'est très simple. Il nous faut de l'herbe, hein, bien sûr. Un bloc attendez, un bloc de slim, voilà. Ça, une bloc de redstone et un bloc de piston. Voilà. Volcan, voilà. Après, vous avez juste à faire comme ça. Voilà. Vous faites ça. Voilà, vous cassez ça. Après, vous mettez du glass, du slim, pardon. Après, vous... mais c'est qui met le ciel dégâts? C'est qui met le ciel comme ça, là? Vous êtes chiant. Voilà. Après, il faut mettre comme ça. Vous cassez ça. Et après, paf, normalement, voilà, ça fait descendre voilà quoi, le bloc de terre. Après, vous refaites pareil. Vous cassez là. Comme ça. Et après, paf, vous recassez. Et après, vous cassez le slim. Et voilà comment faire un feu de camp qui est assez pas mal pour faire le décor. On va faire... Non, pas ça. Ça, voilà. On va prendre ça. Attendez, hein, parce que... désolé pour le grand bruit. Hein. Après, vous faites comme ça. Hop. Bon, après, voilà, hein, c'est très simple. Hein. Par contre, là, voilà. Voilà. Non. Voilà. Et non, mais je veux le tableau, voilà, qui se casse. Donc là, normalement... non. Non, mais qu'est-ce que vous faites? Ah oui, il rebouche, en fait. Je me suis trompée, en fait, c'est là. Hop. Désolé si vous les attendez pas. Normalement, ils ont mis leur micro, mais ça doit être, je sais pas, un petit bug, je pense. Ça fait trop long. Bon, ça va être bon. Hop. Hop. Et après, hop. Ah, non, c'est bon. Hop. Et après, non mince. Après, si vous voulez mettre, par exemple, des arbres autour, bah, vous faites des arbres. Et voilà comment faire un joli feu de camp. Et je me suis encore trompée. Super. C'est où? Normalement, c'est là. Non, toi, tu te casses. Voilà, ça, je casse là. Et voilà comment faire un joli feu de camp. Ah non, mais je me suis trompée, en fait. Ok, il faut juste que... toi, tu te casses, voilà. On a juste à casser ça. Voilà.
Après, voilà comment faire un joli feu de camp. Après, vous pouvez faire des décors comme vous voulez. Hein. Donc, Volcan, je vais l'appeler comme ça. Non, Volcan plutôt, ouais, voilà. Et Man, voilà, vous avez vu comment il fallait faire. Après, voilà, vous allez essayer. Donc voilà, c'est la fin de cette vidéo. J'espère que vous aura plu. N'hésitez pas à mettre des commentaires et laisser un like, ça ferait vraiment plaisir. Bon allez, ciao tout le monde.